Tata, ndisiyekile mna isikolo ngoku. Miss Ndutsini akayazi tu imaths and andikwa namhlanje esikolweni andizuyi. Qhala lakhe. Isikolo qhala lakhe sibalulekile. And if ndile xhego nje mna zange esikolweni. And if ngoku uye kanje isikolo kwenza ngalo esikolweni. Monday, Miss Ndutsini uthe 15 plus 15 is equal to 30. Nathi savu. Ewe. Wathi ngolwesibini 20 plus 10 is equal to 30. Ngolwesithathu wathi 29 plus 1 is equal to 30. Angumhlolo. Ngolwesine uthe 29 plus 1 is equal to 30. Ngolwesihlanu waphinda wathi 22 plus 8 is equal to 30. Hayi lo misa akayazi maths. Jonga qhala lakhe. Yacaca lo misa akabakana mqolo mntana. And if umntwana omqolo uthetha into enye qhala lakhe nangifundisa lonto. Ne? Umuntu akajika mntana nami leyo. Ngoku xa izolala neli mntanam avuke neli icacisa mhlophe into bakayazi into ayifundisayo lo misi wakho. And if abantu bakwandutsho ingane kanjani? Ke tata, ndafundiswa nguwe uba umuntu uthetha into enye uma enyanisweni njengoYesu Kristu. Hayi ke le kaMiss Ndutsini andiyazi. Ndiyintombi yam. Tata, kawutsho 1 plus 1 bani? Hayi, qhala lakhe. 11 no. 1 nabani? No 1. 11 ndabadibana ngabo buza kuma buza Miss Ndutsini.